Ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. Ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena platform na Viti FM YouTube channel. Sa dina. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Io. Ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. O yau Mika Qalobula. Qo Dei Misi Kakaya. E coba tiko vei taciqu qo dua na battery flat. E berabera tiko nona. Kila, e vaka e tarai au vakabibi dua na itutu nikua. Right. Vei kemuni na wekada ni rai tiko mai qo. Io. O ni raica toka e dua na keke lailai sara. Io. Vata vei ira na vakarorogo tiko mai. Io, vei kemuni na dau ni vakarorogo. Right. Mai marautaki tu nikua. Io. Na nona sa mai cabeta na wekada. Ni mataka, ni mataka, ni mataka taciqu. Qori na ituvatuva qo, qo vosa tiko na vu ni lotu. Io. 6 na kaloko. 6 na kaloko, sa tekivu na dua tale siga. Ia. A cava kina. Qo sa dua tale siga vou, qo sa Vakarauwai qo, ena lotu. Right. Sa vakanuinui vinaka na nomu siga ni sucu kei mai cabeti na ika-50 ni yabaki na Uni-i-Bula. Donu vinaka. Na kena keke qo. Right. Na kena kadrala qo. Right. Na kena sogo ni kuro ya. Right. Kakua ni dua na ka e vo. Right. Vata na kena iloloma. Na iloloma bibi. Right. Mai na vei ira na dau ni veitokoni mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Vei kedatou. Right. Na liga ni veiqaravi ena mataka ena yakavi nikua. Vinaka turaga kei na marama, ni na qai sarava tiko na kena musu tiko na keke. Right. Dua na, qo e dua na, rau cakava na qo, rau surprise-taki au sara ga. Io. Au qai curu mai na rumu qo meu mai dabe na Dredre Ga Mo Cegu, sa raica tu dua na keke levu. Io. Na kena isele kava levu sa dabe tu qo. Io. Musu bulumakau. Vata kei na dua na kena iloloma tu qo, rau vinakata rau me mai soli sara ga. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Dou sa na vakabula mada. Io. Vei ratou na gone, ratou dau veitagicaki sara ga. Io. O ratou na gone i vale qo, ratou dau veitagicaki ni ratou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Sobo, sobo. Ruveni Elliot, io, o Thomas, vata kei Elina, vata kei William. Right. Nodratou itubutubu ga o Suliana, vata kei na nodratou ta. Dou bula, dou bula. O Senibiau Elliot. Right. Tukuna o nodratou ta. O ratou na gone qo, ni ratou dua na yakavi, ni ratou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ratou dau veitagicaki sara, ratou dau vinakata me ratou dau mistaka, ratou dau vinakata me ratou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Mike, kerea tu ga meu na qai nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, au sega ni dau calata ena veiyakavi nomudou program. Ra dau laki veidredrevaki na noqu pasidia ni keimami dau vakarogoci kemudou toka. Sa dina. Draiva ga ni LT 4140. Sa dina. Ena city qo o Suva. Vinaka vakalevu na draiva ni taxi, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema tu mai qo mai na Hidden Paradise. Dou bula vinaka, dou bula. Rekareka qo. Right. Saint Bede's College vei Master Jitoko Baleisuva. Right. Kei Master Sairusi Vakaloloma. Right. Keirau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ka vakabibi tale ga na vakanuinui vinaka levu sara vakabibi qo vei na vua na taukei ni Delta Windows. Right. O Adi Bulileka Rona Sauturaga. Donu vinaka. Tabutabu kei mai Samoa qo Pago Pago. Right. Vakanuinui vinaka vei kemudrau na veiwatini, na veitokani. Ena yakavi nikua vinaka vakalevu sara na loloma kei na veika kece. Right. Ni vakarautaka tu vei keimami ena yakavi nikua. O Turaga Knight. Turaga Knight mai Rewa. Vinaka vakalevu sara i Mike na loloma kei na keke qori. Qo ira na wekadatou na Dredre Ga Mo Cegu. O, vinaka, vinaka. Eratou marautaka kevaka mo raica na ka volai tiko qori. Happy Golden Jubilee. Michael Radua, ni oti qori na qai raica na kena itaba ena Viti FM Facebook page. Na mai vei iratou na crew se na fans ni Dredre Ga Mo Cegu. E dau tukuni, io, ni sa dua na tamata tabu saka yani sa yacova na 50, e sa yacova na Jubilee Koula ni nomuni bula. Golden Jubilee. Golden Jubilee. Kei na dua na nomuni sote qori, na segment ka tarava, sa na kerei vei kemuni mo ni na daramaka ena nodatou vo ni vei segment sa vo ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu i Dems, io, me sa na lagati mada vei tua na happy birthday, ni oti ya na waqaci na kadrala, uvuci tale ga ni bera ni cava na segment, matai ni segment ena yakavi edai. Happy birthday to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mike. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mike. Happy long life to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Three cheers for Mike Kelly's Golden Jubilee. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Vaka na kadrala, Dems, vaka na kadrala, me sa na Right, right, uvuca o Mike na kadrala ni nona siga ni sucu. Ei, kua ni vaqo, awa, awa. Right, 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 right. Kuvunamu. Qarauna ka camote, qarauna ka camote. Kuvunamu, kuvunamu. Right. Rai ga ulumu na alarm. Oh, Mike, rua, tolu. Dua na vakasausau levu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai, da vakavinavinaka vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Awa, me se musu mada na keke. Right, musu na mai. Musu, musu, musu. Wili, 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 wili. Woo! Vakasausau! Vakasausau! Namaka na sote vou. Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Matai ni segment au ni raica ni dua tani na sote au a dara toka. Right. Au sa mai veisau tu qo e vua na dua na sote. Io. Au vakavinavinaka vei rau na noqu itokani na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sega wale ga ni rau vakarautaka e dua na keke me marautaki na noqu siga ni sucu ni mataka. Na ika50 ni yabaki ni noqu bula. Io. Sa mai soli tale ga e dua na iloloma ni Dredre Ga Mo Cegu. Sote qo. Right. O yau mada qo sega ni vakarau. Io. Na nodrau digidigi qo e rua na matadrau na gone qo, e gone sa mata. E cala na vakarau. E mata donu vinaka sara. Raica ga na sote. Rau volia mai vei au me kei na nodrau iloloma ni siga ni sucu nikua. Right. Sa bau rauta vinaka sara. Au a plan tiko mai. Io. Meu volia dua noqu sote nikua. Oi. Dua na sote vou, baleta au na gole tiko ni mataka ena koro. Io. Au vakavinavinaka ni vakarau, vaka ga e vakarautaki. Io. Na noda veimataka sa lesuvi oti mai, Michael. Au raica tiko na keke qo. Io. Kei na roka ra toka kina. Ni bera ya, musuka mada dua na tikina, Debs. Kerei kemuni mo ni musuka mada dua na tikina. Daru na musuka vata. Io, drau musuka vata dua na tikina. Kevaka e dua na ka mo na solia mai vei au. Io. Solia vei au na ka vinaka, kua ga ni pauta. Dua na tikina, dua na tikina. Right, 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 right. Oh, ni raica, ni raica. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na wailesi, sa musuki qo na keke. Right, musuka vakalailai, baleta tiko qo na program na Tomani Tale. Right, right. Era na va, io, Debs, tara na keke. Vei iratou na vakarorogo tiko mai qo va na retio. Io, io. Era na sega ni raica tiko na keke. Io, io. Era na vinakata me raica. Qai sema ena Viti FM Facebook page. Right. O na raica kina na itaba ni keke ni siga ni sucu qo, right, na kena musu, na ka kecekece sara e yaco tiko nikua. Io. Baleta na keke ni siga ni sucu kei na iloloma ni soli qo sa tu kece ena Viti FM Facebook page. Debs, tara na keke. Au vosoti au. Io, mai. Kila na cava qo, na isele qo. Io. Sega wale ga ni isele. E cava? E se puni tale ga, raica qo. Mai. Io. Ai, sa dina. Sa dina. Oi. Sa dina. Ikusuna sara. Qarauna, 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 kerekere bu. Ei! Na vale sara sa mai tovolea o Mike na kena keke totoka ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Na keke qo, vei kemuni na turaga kei na marama, e duidui kala. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na retio, o ni na sega beka ni raica ni siko ena Viti FM Facebook page, mo ni na sarava kina na kena itaba tale ga ni qai biuti kina na bogi nikua. Vica vata na kala tu qo. Right. Qo na. I Mika. Io mai. Cavuta na vosa na roka. Na roka. Kevaka iko na cavuta tiko na kala, qo ratou dredre beka e dua sara tiko mai vanua. E dina, dina, Mike. Na roka. E levu na roka era tu qo. Io. Qai tiko qo na gone dau rairai qo. O tamai a. Meu na vakamacalataka mada ga na roka era tu qo. Right. Tou na liu e babana. E vaka toka na rairai ni senikau e uduudu. Right. O koya e drokadroka. Right. E vakatakilakila ni nomu bula ena veisiga muri mai. Right. Ena drokadroka. Dina mada ga ni sa kala tiko na matanisiga. Right. Kena ikarua qo. Raica na senirosi tiko qori cake. Right. Eda kila ni dau veivotoki na senirosi. Io. Ia oqo e vaka me lai senirosi. Io. Ia ni o lai raica e dua na mataqali senikau na frangipani. Right, right. Dau veisau o koya ni dau veisautaki roka ena mataka lailai. Dila mai na siga. Io. Damudamu. Sa dina. Lai dromodromo mai vale ni siga levu sa dau lai yakavi. Io. Sa dau lai mix na vigi. Io. Vata kei na dromodromo. Sa dina. Na irairai qori tu a. Io. Via vakatakila tu ni o kemuni na rosi. O ni sega ni rosi veivotoki. Io. O ni rosi frangipani. O ni malumu. Io. O ni dau veisau roka. E sega ni kilai rawa se o ni qase se ni gone. Io. Ena kemuni irairai. Right. Ka raica na damudamu tiko e liu. Right. Ena ivakatakilakila ni dra savasava. E sa dina. Io. Siliva ya, na nomu veigauna koula, na koula na iyau. Na koula. Na koula, na koula. Koya tiko ena naba. Golden Jubilee. Koya na drodrovi kemuni na Golden Jubilee. Koya tiko ena 50. Right. Vata kei na kena koya i cake. Io. Ena pink. Pink e vakatakilakila ni yalewa. Sa dina. Ya na gauna dredre, gauna bibi mo na qarauna. Io, io. Ni na oti na 50 qo. Io, io. O na vakila ni o na sakubi. Io. Ena yalewa. Vakacava na nona sote? Sote na green, raica qo. Io. Green e vakatakilakila ni bulabula. Right. Karakarawa e vakatakilakila ni titobu, sa titobu mai na nomu toso. Sa dina. Na nomu kila vakacakacaka. Right. Na nomu veiqaravi loma ni vuvale, na matanitu, na lotu. Right. Na nomu titobu ena ka kece. Right. Qo na kena karakarawa vata kei na kena drokadroka. Da mada na vakamacala, Mike, ena vuku ni kena vakarautaki nikua na nomu keke ni siga ni sucu. Ia, keirau kerea tale ga mo vakamacalataka mada ga na nomu bula vakalekaleka. Mai vua na nomu sucu mai, me yacova nomu sa Golden Jubilee. Dredre Ga Mo Cegu nikua, na soqo ga ni siga ni June. Soqo ga ni siga ni June. Au, vei kemudou na itokani, kei kemuni na varogo tiko, au na noqu tubu cake mai noqu vuli, noqu gauna taucoko, ra kila vinaka mai na koro. Right. Au e dua ga na vanua au dau vinakata meu cakacaka kina, meu cakacaka e vale i Walesi. E sa dina. Era na kila vakavinaka tu mai na koro, nodra varogo tu mai qo. A qai mai vakavatukanataki na tatadra niu se qai yabaki 19 ga. Au sa curuma na matanikatuba i vale i Walesi. Au sega tale ni qai, I never look back. Na gauna au sa curuma kina na katuba ni Viti FM ena 231 Waimanu Road e Suva. Right. Au a dua vei ira na youngest radio announcer a mai interview na siga ya. Na noqu a gole mai, au raici ira na keimami interview vata na ka ni vuli, keimami veisivi sara. Sa dina. Ira tu sara e cake na level ni ra vakaivola. Au qai tukuna ga vei koya na turaga koya a interview taki au. Right. O yau na gone mai rarawa na kelo. Ia. E warai vei au na ivola. Warai vei au na ivola ni ka vakavuli. Me keimami veisisivi vata ira na dabe tu qo. Right. Ia dua ga na ka keimami veisisivi tiko kina, na tebe ni gusu tiko qo vei au. Sa dina. Keimami na qai veisisivi ga na vosa va na retio, o cei tamata dau vosa, ko vinakati tiko va na retio. Right. Au qai beat-taki ira taucoko. Sa dina. Mai na yabaki 19, noqu 19 years old. Me yacova qo noqu sa 50, via veimama ni noqu bula. Sa dina. Veimama ni noqu bula tu e vanua vuravura qo, I spend it with Viti FM. Sa dina. Levu na offer lako mai ke, lako mai ke vei au meu toki kina dua tale na vanua. But I stay with CFL, I stay with Viti FM from when I was 19 years old. 19 me yacova qo, au sa tukuna ga vei neitou na, I will never go anywhere. Au na retire ga ena Viti FM, I will never go to any other radio station or join any other media organization. Full stop ga ena Viti FM. When it's over, right, it's over. Na yabaki 1996. Right. Painia, au qai mai rogoca ni o kemuni na painia ni Viti FM. O ira kece na keitou a tekivuna vata na vale i Walesi qo na Viti FM, era sa dui lako, e. Era sa dui lai cakacaka so tale na vanua, so sa biu vanua sara i valagi. But I stayed back. Right. Au tukuna tu ga, au na sega ni toso tale dua na vanua, au na vakacavara sara, baleta qo na noqu tatadra, gauna au se gone kina, meu na cakacaka i vale i Walesi. Sa dina. Au na sega tale ni qai toki na dua tale na vanua. Bau dua na gauna ca ni nomu bula cake mai, me yacova na nomu 50 qo. Dua na vanua o sotava kina na dredre. 2006. Sa dina. 2006, keda kila vinaka na ka yaco. Right. Au na tauri kina na noda matanitu. O yau a bau dua tale ga au a kau cake va na keba ni mataivalu. Ena so na ka cavuti va na retio. Right, right, right. Ena dua na gauna, au mani kau cake kina, au lai vakatarogi na keba. Au bau dua tale ga na tereni lailai. Ia. Ena keba mai. Vinaka na ni sini wale va na tavuleni. Sega. Sotava vata noqu a kau cake na keba na gauna, right, na yabaki ya daru a fiti vinaka sara tu ga, e. Ia, ia. Ia au vakavinavinaka, e draki tu ni cakacaka, draki tu ni bula na veisiga, so na gauna vinaka, so na gauna ca. Mai donuya tale tu ga na COVID-19. Right. Ena vale i Walesi qo, au sa vakaroti vei au meu sa na cakacaka tiko ga mai vale. Right. Vei na gauna kece ni COVID-19, e, kevaka kemuni na dau rogoca ni dau kakaburaki tiko kina. Au sini mai tiko i vale i Walesi, au tu sara tu ga mai vale. Right. Noqu room ga ni moce, set up taki ga kena mic, na ka taucoko me baleta na kakaburaki, au kakaburaki tu ga mai na loma ni rumu mai vale. Ena gauna kece ni COVID-19. Dua na gauna dredre ni bula, sa tukuni me musu na isau. Sa keirau veitalanoa vakaveiwatini, sa tukuna neitou na sa vakacava qo. Sa musu na isau, sa vakacava mo vaqara tale dua na vanua ni cakacaka, vaqo sega. I will stay with CFL and Viti FM till I die. Sa dina. Vakacava na nomu raica na program na Dredre Ga Mo Cegu? Ni sa soli mai, me sa na mai cicivaki ena nomuni sucu. Sa mai kerei tale ga o yau ke dua na program me ra dredre mada na lewe ni vanua. Right. Vaka ga iko dau cakava tu na gauna ni vakacabe siga. Mo toki mai na vakadromusiga me dua na program vaka au vaqo, au rawa ni cakava e dua na program me ra dredre na lewe ni vanua. Right. Mai na 6 ki na 7. Au sa qai vaqara o cei me pair vata kei au, me rawa ni kamica kina na program. Au sa qai mani raici rau na turaga qo, au vakavinavinaka tale ga vei Ouch Mama. Right. Sema tiko beka mai vale na yakavi vinaka nikua. Koya dua tale ga. Ia. A tekivuna tale ga vata kei au na program qo na Dredre Ga Mo Cegu, sa mai gole yani o koya. Sa qai rau veisosomitaki na lewe rua rau tiko qo. Keitou sa pair vinaka sara ga ni veivakadredrei vei kemuni. Right. Ena veiyakavi kece sara. Dredre Ga Mo Cegu ena lesuvi kemuni tale mai ena veitokoni vinaka. Na kamica ni, au sa kania kece na keke ni yasana e 14 ena noda Viti. Right. Ia dua na keke qo. Io. Oh, au sa vaqara tu qo na vosa vakaviti cava meu vakamacalataka kina na kena kana vinaka. Io. Sa sega sara ga ni dua na vosa au na rawa ni vakamacalataka kina. Cava? Se bera ni o vakila qo na kena ikanakana. Io. Baleta qo se tovolea ga. Tovolea me taqa vata kei na isele, na yamimu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Isa, i Mike, me vaka ni sa nikua, au vaka ga tukuna tiko Dems. Na nikua, ena italanoa ga ni nomu siga ni sucu. Au vakabauta levu vei kemuni tale ga ni sarasara tu mai, ni marautaka tu na nomuni yabaki ni bula ena siga ni mataka. Vaka ga keirau tukuna o Dems. Ni o koya o Dems, o koya voleka sara ni lai father ni lotu caci. Na siga ni mataka sa tekivutaki ena 6 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Mike, sa 50 rawa tu qo. Levu era marautaka tale ga na nodra 50, so e 40. Mike, ke dua na vakasala mo na solia vei keirau, vakabibi vei tacimu. O koya e muria tiko mai na we ni duamu, a vei na yavamu. So na taciqu era kalouca ni ra sa biuta totolo na dela ni vuravura oqo, ra sa liu yani. Dina sara. Kei na vanua vakarautaka na Kalou ni ra sega ga ni lewa vakavinaka na nodra bula. Right. Na nomu lewa ga, na nomu vakatulewataka vakavinaka na nomu bula. Right. Ena vakavuna vei iko mo na bula dede. Sa au vosa vakabibi vei taciqu baleta ni o koya se muri sara. Io. Sa ba vica. O koya. Yabaki 20 ka ciwa tiko. 30 yabaki qo. Se cava? Se tiko sara e muri o taciqu. Au na veivakasalataki iko. Dua na ka bibi qo. Io. Mo na dau qarauna vakavinaka sara na aua ni nomu moce. Right. Ka bibi mo dau vakaceguya vakavinaka na yagomu, mo dau moce vakavinaka. Sure, sure. Niu tukuna qo na moce qo e solid 8 hours. Na 8 na aua ni nomu moce. Keda na qase vaqo, e dodonu meda dau moce solid 8 hours. Right. Na moce qo ko tukuna, curu sara ga na rumu. Io. Bokoboko na cina, iko duadua qo, kua ni dua tale na drau tiko vata e loma. E, kua, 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 kua. E, bokoboko, raica na bogi. Maca na 2, yadra na 4. O, taciqu. Keitou gunu yaqona mai vale, vosa tu tua. Vaka mo, na, lailai na nomu marau. Vaka e levu tiko na noqu marau, niu sa mai cabeta na ika, na levu sa mai cabeta na nomu bula. Baleta niu kila. Io. Na yabaki ni bula qo, e so era dredre ni ra yacova. Qai vaka au marau ni dua na noqu lewe ni vuvale. E yacova rawa. E yacova rawa. E yacova sara tu ga na noqu matoto ni veiqaravi. Yeah. Na vanua ni noqu veiqaravi. Keirau cakacaka vata tu, au dau rogorogoci koya tu ga mai niu se gone. Right. Keirau mai cakacaka vata. Au vakavinavinaka ni daru mai cakacaka vata ni bera ni o dromu. Sa wasea. Dromu, dromu na waqa. O tua na sini dromu. Dua tale na ka, dua na vosavosa vavalagi, dau tukuna vaqo. You are what you eat. Right. Na ka bibi qo, mo kila tiko na cava o kania. Kakua ni o kana tu vakaveitalia. Dina, dina mai. Kakua na kana waiwai vakalevu. So na gauna da kania vakalevu na, levu na kakana draudrau, levu na kakana e boil. Na kakana tavu, vaka ko ra dau kania tu era na noda qase mo qarauna sara vakavinaka na kakana o kania. Right. Baleta o koya na rawa ni na vaqiqici iko sara vakatotolo. Rawa ni o liu vakatotolo e loma ni lase, kevaka iko sega tiko ni kila na cava iko kania. Right. Vata kei na dua tale, mo dau turaga, marama, mamarau ena veisiga taucoko ni nomu bula. Be happy. Don't worry, be happy. Sa rauta meu raici iko mai Navua nanoa. Na bogi? Na bogi. Au na cava mo dau lai caka tu i Navua iko, James? Au raica na Facebook. Au na, noqu sa volekata tu qo na yabaki 50 taci, na kaukauwa ni gunu pauta. Sa qai tiko sara ga na kena ivakatagedegede duadua e cake. Au biuta na koro turaga levu e Suva ena yakavi nanoa ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu. Au gunu pauta sara tu mai Navua. Turaga. Io, mai, qo na yaca ni tikotiko qo Waidova. Waidova, right, right, right. Kemuni mai Navua. Qo Grace Road ga vaqo bai ni gaunisala levu, dua na gaunisala. Lako i loma. Io, daku ni Grace Road e muri. Tiko kina dua na itikotiko, na yacana o Waidova. Qo na vanua drau a, vanua tasili ko drau takoso vanua nomudrau lai veibulu. Au na vakabula tu yani vei iratou na girls mai Waidova. Ni bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi na gunu yaqona na bogi. Right. Sa qai dua na mata gunu yaqona sa levu vakaca na pauta. Voleka ni o ratou na pauta, o ratou yaco ga mai na tanoa e muri taucoko, eratou tavana. Sa dina. E na tanoa i liu? Tanoa i liu keitou na turaga. Oi. Kedaru noqu qai curu ga yani sa kau sara ga meu daru lai dabe mai cake. Sa dina. Sa qai qara sobu tu mai ra. Vakatoka so na talanoa, ka tu tiko na veidredrevaki viavia. Boko na cina. Boko na cina me dua tale ka yaco. Oti na 11, voleka na 12, sa qai biubiu tu mai kea na bogi. Sa dina. Yaco ga mai vale, mai vakayakavi, sisili, moce. 8 na kaloko mataka lailai nikua daru sa yadra, sa gutuwa sara ga mai na mai cakacaka. Keu a kila ni wasuka mai na 12, keu a qiri tiko yani mo gole yani na Any Style Bar. Ya. I vale. O yau o mua, o tavale Po, vata kei Dos. Iko vaka o dau sevaka tiko mo dau qai baka yani vei na nomu, Sega, sega niu sevaka. Au vinakata mo a, baleta niu kila ni o iko na nomu kaukaua e tu ga na yalewa. Vacava iko, vacava ni suka na ratou tini yavu na bogi? A? Ratou yaco na ratou tini yavu na bogi. Au tukuna vei iratou nikua, dodonu me ratou gade ni vale, io. Au sa vakasamataka tiko, keitou nikua i vei, na siga ni sucu me na lai caka kina e dua na ka oti qo. Au na bogi nikua, au na lai gunu yaqona, au sa tukuna tiko vei neitou na, au na gunu yaqona bogi nikua, au na gunu siga. Ia. E ca mada tiko e lala uluqu. Sega, sega ni lala uluqu, sega, au na levu ni noqu marau. Baleta qo dua na yabaki ni bula. Tale ga e levu vei keda na vuravura qo sa yaco na sagasaga dredre me yaco. Me yaco, dina mai. Qo na Golden Jubilee. Golden Jubilee. Sa qai vakamacalataka tiko vei au Mika na yabaki ni bula, tukuna o koya ni yabaki 25 ya Mika na cava? Silver. Silver Jubilee. Silver Jubilee. Ni o sa yacova na 25 years old. Io. Sa yacova na 50. Golden Jubilee. Na koula. Au raica toka na irairai ni na naba toka na 50, au raica toka ni toka na koula toka i cake. Io. Ka kece mai ke tuvani. Ia, kevaka iko vinakata mo yacova na yabaki ni bula qo, au sa yalataka ga qo vei kemudrau, ko na 50 tiko qo, ena taqa tale e dua tale na 50. Mana! Moli! Moli! Taqa tale e dua tale na 50, meu na yacova na 100. Ia. Ia na ka ga mo cakava, mo qarauna ga vakavinaka nomu bula. Right. Kakua na yadra sivia tu. Qori. Na waigaga ni veivakamatenitaki sa qai tu qo. Na ice. Iko sa toro tiko na ice tu. Ice me wai na balavu. Taciqu, noqu itatau vei kemudrau, drau kakua ni taura na waigaga ni veivakamatenitaki. Na ice cube. Au vaqo ke sa taura taciqu qo na ice. Au oti sara qo sa qirita na ovisa me sa mai visa. Sega, na ice tu qo. Mo vinaka era so era tara, era, e au qo kevaka mo qai tara sa wini rau tu qo na mata. Au qai tara qo. Na lulu, na lulu, na lulu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa yakavi tu ni siga Vakaraubuka. Donu vinaka. Moni macawa sa koto qo e matada. Right. Levu era dau tukuna ni ra sa yacova na siga Vakaraubuka. Era dau tukuna na qase mai na koro. Right. Thank God it's Friday. Right. Mai na taudaku ni nomu wish ya, yabaki 50 mo butuki Amerika, ke dua tale beka na wish mo ni na wish taka. Solia ga vei iko tolu na wish. Right. Dua ya. Dua sa oti ya. Kena ikarua. Mai. Kena ikarua, me taqa tale dua na 50. Tolu. Me tawa. Me tawa. Io, dua tale. Katolu ni wish, sa. Ni bera niu vakasamataka tiko na nomu katolu ni wish, au na vakavinavinaka tale ga vei tinai Joni. Right. Ena nona veiqaravi vinaka, rawa tale ga ni o mai cabeta bula nikua na ika-50 ni yabaki ni nomuni bula. Vinaka, mataqali. Vei iratou na gone mai vale, vakavinavinaka tale tu ga vei John. Right. Kei iratou na gone sema tu mai vale. Na vua ni nodratou vakamarautaki iko tu qo, sega ni keimami kila rawa. Io. Ni keimami kidacala ni ko sa 50. Io. Ena veika ratou vakamarautaki tu mai vale, na kemu rai tu mai na nomu cakacaka. Dina sara. Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni tale ga na weka ni station, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ke sega o kemuni. Right. Sega tale ga me cabeti bula nikua na ika-50 ni yabaki nona. Sega tale ga ni marautaki ke. Io. Dina, dina, i James, au vakavinavinaka tiko vei iratou na noqu vuvale. Right. Na marama na watiqu, kei iratou na gone. Right. Mai vale, eratou vakarorogo tale tu mai ga mai qo. Kau vakavinavinakataki kemuni tale ga na dau vakarorogo. Io. Ena vakarorogo retio ena Viti FM. Right. E matai ni gauna au a curuma kina na radio na yabaki 1996. Isa. O ni dau fan-taki Mike Radua tu mai na yabaki ya. Me yacova mai nikua, au vakavinavinakataki kemuni. Na vale. Kevaka e sega tale ga kemuni na dau vakarorogo. Right. Ke sega na Viti FM. Right. Ke sega tale ga na dau vakarorogo Alesi. Right. Ke sega o Mike Radua. Right. Ia au vakavinavinakataki kemuni vakalevu. Io. Ena nomuni dau veitokoni tu. Ena station ni retio qo. So na gauna, so na ka keitou dau malumalumu kina. Right. Keitou sega ni dau vakamarautaki kemuni sara vakavinaka, so na ka keitou dau tukuna. Right. E vakacudrui kemuni. Right. Ia na vuku ni valewalesi qo na Viti FM, au sa musuki keitou na cavuta na kere veivosoti vei kemuni. Dina sara. Kevaka e so na ka keitou dau cavuta, Io. e vakamusuki ira na yalomuni. Right. Se so na neitou ivakarau ni veiqaravi, sega sara ni yacova na ivakatagedegede ni ka o ni vinakata. Dina sara. Keitou na dau tovolea na veisiga. Io. Me keitou na dau vakavinakataka tiko ga na ivakarau ni neitou veiqaravi. Keda qo da vuli tiko, as we go along, we learn every day. Right. Na gauna da yadra mai kina dua na mataka lailai, da raica dua na ka vou, da toso, da vuli tiko. Ena veigauna tu na noda malumalumu kece. Ia da vakavinavinaka ni da dau veidusimaki. Io. Ena gauna e dua e malumalumu, kakua ni bikai koya sobu sara. Dina sara. Kakua caka tu qo vana Chat Fiji, e? Qori. Ni sa dua na wekamu sa lutu sobu ira, tovolea mo tabei koya cake. Dina. Me toka ga mai cake, mo drau toso vata tiko na ilakolako. Koya. Oti qo i vei? Au na oti qo, keirau sa dua na noqu friend dredre sara. Io. Gone ni Ra. Keirau sere tikotiko me tolei dina. Yakavi nanoa. Yakavi nanoa, koya sa kaya tiko mai o koya vei au, ni mataka daru na grog e nomudou. Oi. Au sa vakadeitaka vei koya na mataka lailai nikua noqu lako mai. Ke daru na grog e vale, daru na gunu siga. Au vinakata me daru gunugunu tu me yacova na 12 na bogi levu, sa siga Vakarauwai, sa noqu siga sucu, me daru lululu. Baleta au sega ni kila na cava na yaco ni mataka. Ka dina. Sa daru tiko vata rawa na bogi nikua na gunu yaqona, daru lululu. Ko drau tiko vata? Sa qai me keirau tiko vata na gunu yaqona. Oi. Sega ni kila na cava na wara. Kedaru i kea? Ena siga ni mataka. Ko gona ko tukuna tiko. Nikua, sota ni keri. Mo drau qai yani na yakavi qo. Right. Oti sara ga qo tu sa qai vata. Au na qai lako yani vei mani tika dua. Baleta, so. Mo lai lululu. Ko dau tukuna tiko ni o taciqu e gone S toka. E E, na vakabula tu na basi ni Lomaivuna. Keitou. Io, vei ratou, mai ko ratou na basi ni Lomaivuna, o ratou sa happy birthday tale tu ga mai vei kemuni. Io. Tukuna o ratou. Ei, tukuna o nomudrau tatua. Keitou sota kei ratou na kena lai kau mai na keke. O Vaka, o Vaka. O Vaka. Io. Tukuna o koya ni na yabaki 100. Na cava, o, e malialia tiko na ka vokavoka. Okay, kevaka e vakarorogo tiko mai o Mone. Io, io, Mone. O Mone na gone ni Vugalei. Mone. Nikua, nikua. E kavi sara ga i dei qo, tamana, right, keitou sa suka ga qo. Io. Qai qiri mai vei. Mai, biuta mai. Io. Qai qiri mai vei Demesi. Right. Na battle ko a waraki tu, na nomudrau battle o Sawakasa vata kei Vugalei. Nikua. Sa na caka sara ga na yakavi nikua mai na Lot 17 Vesivesi Road. Right. Right. Na balebale soqo bula nikua. Io, tu na gunu tiko qo me yacova na mataka. Ia. Kakua ni vakawelewele, Mone, nanuma, mo na qai mai, baleta na bilo levu tiko mai. E dua na bilo e tiko mai vale, Mone, na yaca ni bilo qo, na yacana o Waste Time. Waste Time. O Waste Time na yaca ni bilo. Right. Na bilo qo, iko raici koya ga, o vuturi sara na veigauna yaqona. Oi. E kari tu vakaca na bilo qo. Io. E rairai vuka. Ko na bilo qo, na tara viritaki tu. O koya ni o takiva kina vaqo na wai, ni vakalailai ni o biuta ga vaqo. Ke o sini o qara ni ko, qara tale ni vaqo, sa mamaca tale tu, sa vuka tale tu na kena. Vaqo ko se tu ga kena qa ni bulu. Yakavi nikua Mone. Right. Kevaka o sema tiko mai, qai qiri mai vei Demesi. Right. Keitou na tu vakarau qo mai Vesivesi. Right. Me sa na qai mai caka kina na nomudrau battle. Right. O iko vata kei, mai, Mike. Mikaele. Vinaka vakalevu sara, happy birthday. Happy birthday, vinaka vakalevu. Ni vinaka, ni na marautaka na veika na vakarautaki na siga ni mataka, kilo sa na sini ni tiko rawa. Baleta o taci ena gole sara tiko i, au lai veiqaravi Nadi. Veiqaravi Nadi. Au tale ga na osooso vakalailai tiko ni mataka. Sa keirau vakanuinui vinaka tu na veika kece vakarautaka na matatimi ni Dredre Ga Mo Cegu. Vata vei turaga Knight mai Samoa. O Mister Wilder. Right. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na Mister Winda, Winda. Mister Winda. Io. Kei marama naita, na marama ni Oti, na marama ni Serua. Sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu sara na loloma levu mai marautaki vata tu kina kei na timi ni Dredre Ga Mo Cegu kei kemuni kece sara. Delta Windays. Delta Windays. Adi Bulileka Rona Sauturaga. Right. Tabutabu e Samoa vata kei turaga tau. Io. Vinaka vakalevu sara na veika kece kei na loloma. Right. Ena nona siga ni sucu o Tua. Kei kemuni kece sara na sarasara tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Kei kemuni na vakarorogo tu mai, sa vagolea na vakanuinui vinaka. Happy, happy birthday, Michael Radua. Three cheers for the 50th Tua's birthday. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Kaila! Yay! Vinaka, ni sa moce, da na qai mai sota tale ena macawa ka tu mai.